że tu kiedyś była taka Wielkopolska. Jaka mogła być Wielkopolska, jak sam przez 750 lat Niemcy byli? No i to kto mi może powiedzieć? Zresztą w archiwach to wszystko tam stoi. Ja chcę tam ze moją kobietą dojść na kopo, jeszcze ze Frau Edith to mala. Witam Was Roztomili w gminie Gnadenfeld. Dzisiaj będziemy realizować z Markusem, a napoczniemy od dorfu Groß Niemsdorf na Czysławice. Słuchajcie, pokażemy Wam dzisiaj 7 dorfów. Mamy tu 23, no ale wszystkiego nie szafnymy. A są my teraz przy chałupie od Markusa. Meinbaum, taki mały, skromny, no ale tradycja musi być. No i jadymy. Pawłowiczki, kiedyś Pawłowice, po niemiecku Gnadenfeld. Przodzi Pawlowic, Pawlowice, Pawłowickie. To gmina wiejsko w okresie kandżyńsko-kozielskim, w której kwateruje ponad 7000 personów. Do gminy okrom Pawłowic przynależą dorfy. Chrusty, po niemiecku Chrost, Bożysławice, po niemiecku Borislawic, Dobieszów, Dobiszał, Dobrosławice, Dobroslawic, Gościęcin, Kostental, Grodzisko, Grycz, Małogrudynia, Klein-Grauden, Wielgogrudynia, Großgrauden, Jakubowice, Jakobsdorf, Karchów, Neusiedl, Kuski, Koskę, Wielgoligota, Groß Elgut, Mierzęcin, Mierzęcin, Maciowakrze, Mackirch, Milice, Milicz, Naczynsławice, Groß Niemsdorf, Ostrożnica, Ostroznic, Przedborowice, Pridborowice, Radoszowy, Radoszał, Trowniki, Trawnik, Ucieszków, Autiszkał, Urbanowice, Urbanowic. W cenzusie wszechobecnym z 2021 roku 13,52% personów, którzy kwaterują we gminie Pawłowiczki, zadeklarowało śląską narodowość. W Abstimmung z 20 marca 1921 roku 94% mieszkańców samego Gnadenfeld welowało za Niemcami. W Groß Niemsdorf było to 73%. W innych dorfach gminy okrom Przedborowic też we większości ludzie welowali za Niemcami. Place te zostały w Reichu, w ramach nowej prowincji Oberschlesien. Place te leżą kole 80 km na zachód od Katowic. Jest ze mną Markus Józef Kozubek-Krautwurst, ja? Ze Śląskiej Ferajny. Genau. Czym się zajmujesz, Markus? No, na co dzień robię na Wasserwerku. A tak moje takie hobby to jest geschichte mojego heimatu. Mnie interesuje co, gdzie, po co, szczyce, ale takiego richtig, nie takie jakieś tam wymyślone po wojnie geschichte, no geschichte prawdziwe. My na Śląsku, my Ślązałki, się nie boimy naszych geschichtów, naszej historii. Było różnie, ale w Mersie nigdy nie będę wierzył, co niektórzy sam opisują teraz, że tu kiedyś była taka Wielkopolska. Jaka mogła być Wielkopolska, jak sam przez 750 lat Niemcy byli? No i to kto mi może powiedzieć? Zresztą w archiwach to wszystko tam stoi. Ja chcę tam ze moją kobietą dojść na kopo, jeszcze ze Frau Edith to mala. My się nakopali w różnych archiwach i nic my tam do 700 do zadku o Polsce nie znali, że tam kiedyś była Polska i tak dalej, i tak dalej. No niektórzy to te słowa nie będą pasować, no ale taka jest prawda. W 1223 roku Groß Niemsdorf powstała, bo tam są pierwsze zmianki tego też co przodzi, ja? Przodzi było. No nasz pierwszy dorf nie był tu na tym miejscu. Nasz pierwszy dorf był tam, jak jedziesz Richtung Grünewalde, Trawnik. Tam był krzyż jest, ale ten krzyż jest zmieniony, historia zmienili krzyża. I na tym krzyżu była tabula, że za tymi plecami tego krzyża była pierwsza osada Groß Niemsdorf i przyszła jakiś pomór i siła ludzi umierało. A jak my tu w kościele robili tam Dampfheizung, to znaleźliśmy taki Massengrab
co tam było, siłą kobiet z dziećmi i tak dalej, chłopów. Tak na kupie były te szkielety wszystkie pociepane. A kaj my teraz są? Sumy przy Dynkmalu widzę, roztomajte miana Dynkmal z I wojny światowej, szajbnięte w to, kiedy umrzył we 14, tam mamy 15, 16, no i tu też jest twoja familia, ja? Ja no, moja familia jest jak zawsze, jak my są też odsetek. Karol Kozubek, ja? Ja, to był mój wujek, a jeszcze familią mam w następnej wiosce, mam też prędzej familią za czasów napoleońskich, byli dwa oficery, którzy polegli i też są zdjęcia, ale to mamy na drugi rok robić, bo dzisiaj by było tam tego przy Gogówku go dożył. No, jak mamy w Unii robić, bo to następny dorf, ale to już większa gmina. Ja, to będziemy na bezrok, już my się z Markusem No. ugodali. Nino, przy twojej chałupie je majbał, też tu je majbał, to tutaj w każdym dorfie je majbał. No, tu kiedyś były przy każdej dorfie majbałmy. Ludzie też robili, że przy każdej chałupce stawiali też taki malutki. No ale dzisiaj stawiamy no, taki jeden większy, no a ci co tam chcą jak ja, to chcę taki malutki też mi tam powiesić zachciało. Moja Nachbarin go fajnie zrobiła. To są fajnie ludzie, my taka fajna grupa teraz żytych, młodych ludzi, co chcą robić. Mamy tu pora takich rychtych patriotów i idzie z tymi ludźmi coś zrobić. No a co do tych unych, to nie mówię, no jeszcze uno, bo moja familia walczyła po stronie, nie wiadomo, byli Niemcoma, to i z I wojny, i z II wojny, i z wojny napoleońskiej, moja familia to więc my żadnemu spod ogona nie wylecieli. No już wyłączył kamera, a Markus mi go do tu coś kwest ważnego, co tam jest szajbnięte Gemeinde Groß-Niemsdorf. No dzisiaj to mamy Gemeinde Gnadenfeld, ja? No ale kiedyś było inaczej, godej. No nasz dorf, dzisiaj nasz dorf o wiele jest biedniejszy pod względem, że nie mamy żadnego banku. Mamy tam dwa sklepy, nie inaczej, ale był rozwinięty, byli 3 mile były kiedyś, w historii pisze. Doktor sam urzędował, teatrusy się odbywały, co mi jeszcze rozprawiali. Tankstela była, pierwsze telefon już wtedy sam była. Malzfabryka, robili sam u nas wszystkie sorty piwów, robili wina tu były. Zresztą w naszej herbie od Niemsdorfu, Franksteinów są dwa winogrona ze nożuma do wina. No i ci właśnie Franksteiny, Niemsdorfy też poti, ale to później założyli Ubeglugą. Ubeglugą tam będziemy łączyć, myślę, na bezrok, bo tam są bo tu w sumie bliżej do Oberglogau niż do Gnadenfeld chyba, nie? Genau. I no, co ja tak to robię, co był jakiś ordnung, to... I najsi, żeby ludzie też wiedzieli, bo nie wiem, dzieci mieli siedzibę w Frankstein, oni mieli we Grünewalde mieli siedzibę, tam był ten szlos, od nich on był większy, on potem był sztokowany, ale pierwszy był taki choćby parterowy i tak dalej, i tak dalej. No i mieli swoją ziemię i jest tu bardzo ciekawych ludzi, wtedy się przewijało. Nasza wieś miała swoją taką wielką kulturę, powiedzmy, bo były i kino było parę razy w miesiącu, teatry ludzie grali, szanowali się, ludzie ze wsi grali teatry. Nie byli to jakieś zawodowe aktory, ale cała wieś przyszła, żeby ich oklaskiwać i podziwiać, co zaś wymyślili, co to. No teraz zaś troszkę my przywrócili, bo mam taką uciechę, bo to moje oczko też w głowie, taką blas orchestrę. My takich młodych ludzi przywrócili zaś do naszych tradycji, bo tu w naszym dorfie było kilka edyckich orkiestr, a teraz mamy taką jedną z młodymi ludźmi, każdy się może co umie grać, do nas przyłączyć, bo to nie jest tak, że no 10 osób, zapraszamy wszystkich. A drugą rzecz jest taką, że młodzi są chętni, mieliśmy też, ja zresztą filmy mam doma, to tam pod szefowi przekałżam, jak my mieli umcug naokoło wsi, jako zabawa tu fajna była na dni Mainbautagu. No i za miesiąc robimy Zumę Fest, to jest na dłuższą noc, albo na dłuższy dzień w Unii, to mamy na boisku też zabawa, co się mamy bawić, tańczyć, geschichte verschiedene godać. Mamy dzieci, co są bardzo uzdolnione w niemieckie geschichte godają, niemieckie wiersze od Eichendorfa i tak dalej. Na pewno warto tutaj w naszej wiosce coś działać.
Teraz jesteśmy w kościele pod wezwaniem świętego Stanisława z 1724 roku. Kościół barokowy, dzisiaj w remoncie, ja. To Francmany ze Gogówka się wystarały, co by ten kościół tu stał. No się wystarały, bo tu prędzej byli oni, ewangelicy. No i oni nie chcieli tak prędko te wiary, te drugie przejąć. I to tak na siłę było zrobione. Była kontrreformacja i ludzie na siłę musieli na katolicyzm przełazić. Nie? A tu jeszcze mamy coś fajnego, żeś nam pokazał, ja? Puć. Tu moje fajnego, tu była ta pani, no ta płyta według mnie to ona była gdzieś w podłodze albo coś, ona pod kościołem była pochowana, no dobrze, że ją dali. Ta według wszystkich znaków na niebie i na ziemi i wszystkich papierów, ona też była sponsorką tego kościoła. No tu by się musiał heraldyk już wypowiedzieć, bo tutaj ona jest, tu są fajne wapny od niej, ze wszystkich stron, z jakiego rodu ona pochodzi, ale trzeba niestety heraldyka. Ja nie mam takiej umiejętności, żeby umieć to rozszyfrować. Mieliśmy dynkmal ze I wojny światowej, mamy też dynkmal ze II wojny światowej. Te z I wojny, no naprawdę we wielu dorfach są, ze II też, no ale nie we każdej. Tamkaj jest ze I wojny, tutaj mamy też, można powiedzieć, komplet. Ja? Kiedy to tutaj powstało, to mniejszość niemiecko zmajstrowała, nie? My to zmajstrowali, no, ale byli bardzo ludzie chętni. Wtedy my zbiórki robili, bo nie było skąd pieniądza. Szło się do chałupy w tych tam czasach, nie? Rząd nie padał, że nie dał, bo tu widać, że familia, że mocka ludzi straciło życie. A od ciebie tu też są? No, tam. Bo to teraz nie widzę. Ja, Kozubek, Stanisłaus, Ludwik, Herbert, Walter. Po prawej stronie są soldaty, leży ich tutaj około 15, 7, wiadomo kto leży. No i dbamy są o ten grób, żeby ci też nasi ludzie mieli jakiś swój szacunek. Na wszystkich świętych to sobie siłą świeczków ludzie stawiają, ci co od nich bracia, od nich kuzyni czy ojcowie nie wrócili, są na tabulę upamiętnieni, to tu stawiają kerce, żeby pomyśleć i żeby nie zapomnieć ich miana. A tu jeszcze będzie jakiś dynkmal, ja? W remoncie. Tu będzie dynkmal Dylochów, który ufundowali pół kościoła i teraz na razie konserwator ma ten cały dynkmal i tu będzie płotek, cały dynkmal będzie stał, jest to taki wielki grobowiec i no będzie odnowiony, no. Co wymagał czasu. Tutaj jest jeden z pierwszych farożów, ci co są w ostatnich 300 latach tego kościoła służbę odbywali. Anton Mlyczko, Pfarrer in Groß Nimsdorf, geboren September 1777, a gestorben August 1846 we wieku 69 lat. No w oddali widzimy, że pierwsza nasza ta osada z naszych przodków, co jest starszą od piramidów, jest przed Chrystusa, jest już grubo ze czasów brązu i kamienia, jak się niedobrze nazywa. Dzisiaj tam idzie jeszcze jakieś gefundy znaleźć. No i zostało to, tam kiedyś była palisada, jak jacyś napadali, to był taki most, tu gdzie są te to były wielkie bagna, dzisiaj są osuszone. Tam był na taki most, co tam szał i jak uciekali, to most za sobą zawalili, a ci co najeźdźcy topili się w tych bagnach, nie? No to tyle, tam jeszcze idzie doczytać, nie? Tak łażymy po tym Kirchhofie i widzimy naprawdę moc tych mian niemieckich. Niemieckie miana, niemieckie familijne miana. Czuć tu richtig ta niemiecka kultura. Tu jeszcze są stare płyty nagrobne z familii Larysz, co w późniejszych czasach w posiadaniu tej ziemi i tego szlosa i wszystkiego. No i są zostawione i będą zostawione. Będzie wszystko teraz w remoncie i to będzie tak jak to wisi na swoim miejscu, no odnowione.
Są my teraz we Kostental, ja? Albo godoż, że to, Brychcyn. ale to przynależy teraz do Kostental. Bo Kostental powstał w 1225 i przynależał do cystersów z Eleubus, nie? To jest Libiąż, nie? Teraz tam klasztor pocysterski. A to mamy drewniany kościół pod wezwaniem świętego Brykciusza, ja? To się tu godoż Bryksy tu mianuje. I tu jakieś kolonisty ze Flandryje niby były tu szajbnięte, a pierwej tu istniała drewniana kaplica z 1594 roku, zanim wybudowali ten kościół. Ten kościół niby z 1661 roku jest. No i to tak richtig wszyscy tak ino gadają, a przeważnie, że kościoły drewniane były ewangelickie, bo ewangelickie mogli ino budować drzewa. Tylko to jest historia tutaj taką troszkę zagmatwaną, co nie jest napisano. Nie? I no tak na swoja logika ewangeliki nie mogli w tych czasach budować kościołów murowanych. I no mogli budować drzewa, mało trwały, ale się okazało, że te mało trwały przeżyły więcej jak te murowane. A jeśli się rozchodzi o te miano tego Brychcyn. no to w Polsce nie ma czegoś takiego. To jest ino tutaj na Śląsku, jeden je na Śląsku, tutaj na Górnym Śląsku, a insze kościoły no to są w landach głównie takich niemieckich, no w Niemcach 20, w Austrii 3, w Belgii 10, w Luksemburgu 2, no we Francji jeszcze 18. To też pokazuje ta odrębność tego Śląska, nie? Jest tu, jak to powiedzieć, nie jest ważne co tam w telewizji pokazują, no jest ważne co same kamienie te geschichty o sobie gadają. Jak ktoś znał troszkę, to musi poczytać, a nie ta telewizja gadał tak, srak, Polska tu zawsze była. To tu kamienie gadają inaczej. Jak tu było, co za ludzie tu żyli, a Polaki też tu przyjeżdżali do robót, bo wiadomo, że na Śląsku zawsze było roboty i my nie musieli wyjeżdżać za robotą. Do nas przyjeżdżali, żeby robota szukać. No i to po tych są ci, co się też troszkę wżenili i tak dalej, to tam są jakieś polskie nazwiska, ale to nie jest tak, że to były ziemie jakieś tam polskie, co oni opowiadają. Tu jeszcze mamy taki, można, jakby to powiedzieć, mauzoleum jakieś charakterystyczne, ja? No tutaj są grobowiec jest, tutaj są grufty pod to. To jest ty familijny. Tam widać jednej tabule brakuje, to jest w restauracji? Restaurują ją, myślisz? Nie wiem, bo to ze kuzek to robią. Może nawet, że być, no, muszę powiedzieć, hut up, że dali się richtig fajna robota. No i widzicie, w sumie na Starej Kierchowie jakoś strumy są i te takie bojmy klimat robią, a nie teraz wszystko jest modne wyżnąć, bo się coś zawali. Jakoś tu się nie boją, tu są młode strumy dosadzone i też ludzie tu przyłażą i jakoś nie są żadni zagrożeni. No, za moimi plecami jest kapela, co powstała w 1880 roku, a tu z mojej lewej ręki jest brum, jest studnia, co legenda głosiła, że kto z tej studni się napije, to zostanie przez świętego Brychciusza ozdrowiony. A tu jest możliwość nabrania się z tej studni wody. Dzisiaj kiedyś O! I to jest ponoć lecznicze, się tak gadają. Woda kiedyś, jak my byli bajtliki, jak my sam przyłazili, to tam studnia była i taki becher był, mieliśmy flaszki i tam nabierał. Ja. Nie było tego, no a teraz to zmodernizowali, że każdy może się naplumpać i dudą wejść te wody. Naprzeciw kościoła we Bryksach, koło tej kaplicy, mamy pustelnia. Wybudowali ją w 1870 roku, no ale pierwszy pustelnik mieszkał tu już od 1771 roku, 99 lat przodzi. Był to Johann Kosman. No teraz tutaj mieszkał we Brychcach zakonnica, co sam to prowadzi i tak kościołem się opiekuje, ma oko na wszystko. Teraz dopiero sumy we Kostental, we Gościęcinie. Za mną kościół ze połowy XVII stulecia, odbudowany po pożarze w 1792, nie skorzy jeszcze w XIX stuleciu, no tak richtig tam w tych Bryksach, co my byli, no to faktycznie to było coś ich inkszego, to nie skorzy dokuplowali do tego Kostentala. Teraz widzę
jak ten dorf jest rozwinięty. Naprawdę, choby jakieś małe miasteczko, to widać jakie to było tu kiedyś bogactwo, ja? No na pewno tu było wszystkich zakładów, różnych robót, tu mieli ludzie na miejscu. Ile tu było bekerajów, ile masarniów było. Kultura tu na bardzo wysokim poziomie. Znaczy, to już no styknie kupmy na tej hauzy, to są sztokowe Ja. i tak dalej. To Genau. wiadomo, to nie są po wojnie budowane. To są stare hauzy przedwojenne wszystko. No teraz modernie jakąś tam blachan dali albo po randachówków. No. Za nami jeszcze szynk, nie? Ale już teraz też nie funguje, nic tam nie ma. Szynk już nie funguje. Już teraz wszystko nie opłacał się, nie unaczył się, nie dał się, nie idzie. Słuchaj, jak my jechali do ciebie, znaczy jak ja jechał do ciebie, no to było na tabuli Naczynsławice, Groß Nimsdorf. A tu Ja. jak my jechali, no to ino było te Goszczęcin, jakoś to tu mianuje. to se mianuje. Kostental nie ma, ale nie ma tego nie ma, napisane. no to bo wiadomo, że tu nie są autochtoni, tu są ludzie, co przyszli ze wschodu, tak zwani wschodniacy z Ukrainy, ci co przyszli kulturę nas uczyć, no i oni się nie życzą, żeby tu były jakieś napisy. Czyli tak poznać, jaki dorf, po tych napisach. Genau. Teraz są we Bożysławicach, Borislawic, a od 1935 Saas-Stedt. Gerhard von Saas kole 1790 roku przebudował tutaj ulicę. Chciał z tego dorfu zrobić miasto, no ale umrzył za gibko, no i nie udało się. Postawił tutaj 3 tory. Tu mamy tor zachodni, inaczej berliński, inaczej ząbkowy tor. Ten jeden się ostał. Wschodni tor zbulili, a we 2000 roku, to jest 24 lata do zadku, zbulili tor, my po śląsku powiedzieli rapitouzy, bo to tam, że czytał we polskich dokumentach brama żabia, nie no. Tor od rapitouzy, albo po niemiecku Froschtor, ja. I ustało się, i no to tak jak Żech powiedział, przy jeden tor służył za Rathaus, za Heres, Żech czytał, naprawdę to było fest bogactwo, dalej pójdziemy tam, spróbujemy odnaleźć pałac, widzieliśmy tam te wszystkie zabudowania folwarczne, co na PGR były zagospodarowane po 1945 roku, no widać co po II wojnie światowej wszystko tu zaniedbali. Hań, we Krzokach jest pałac ze XVIII stulecia, no ale dzisiaj zaniedbany. On we klasycystycznym sznicie był budowany. Dzisiaj to jest teren prywatny. No i tam wszystko rozwalone, nie będziemy tam iść, bo to już my i tak kąsek bez te krzoki przeleźli, a tam już są nie takie krzoki. No i tak tam nic nie ma, bo ten całki pałac jest no zaniedbany, no. To Markus, możesz rzeknąć, No jak tak, to wszystko było. Z tego dorfu miało być we wieku, który to było? W XVIII wieku, z tego dorfu miało być zrobione miasto, Genau. a zrobili z tego najgorszą dziurę, ale to już wiecie kto, ci co są przyszli po 45. Pierunie, krążyli my tutaj chyba pół godziny, tako cesta ze kamieniami, że jechał sobie auta nie uszkodzić. Mamy mauzoleum za 1790 roku. Kirchhof ponoć tutaj kaźbą. No nie idzie tu przeleść prawie. No Markus został, bo umozandale, a tu pokrzywy. Ja mam fuzekla i tak, że się trochę pokół. Mauzoleum, obejrzyjcie jak to wygląda. Hakenkreuz namalowany, naszkryflany, jakiś szezlung. No i no, aż gańba, naprawdę, aż gańba. I nie szło jakieś tabulki postawić, tu jakieś mauzoleum, tak dalej. No nic, słuchajcie, musieliśmy szukać takie dziochy, tam powiedziały, co kaje ten pałac. Nic nie opisane, a na Górnym Śląsku mamy tyle roztomajtych łonych i ze Markusem godomy. Nie szłoby jakieś tabulki postawić. No wiele to kosztuje, pieronie, a tu nic. Oby chciało się to wszystko wymazać z pamięci. No, tako je tutaj polityka, taki je tutaj mental. Są we Wielkiej Grudyni, Groß Grauden. Dorf zmiankowany w 1223 roku, a po mojej prawej zajcie rzymskokatolicki, neogotycki kościół pod wezwaniem Nawiedzenia
Najświętszej Frele Maryje z 1896 roku, a po mojej lewej zajcie takie lapidarium, to co zostało po Kirchhofie, który musiał tutaj być. No widać, co jest to tak fajniście zaaranżowane, postawione, no i mamy fajniście to możemy oddawać z oca. Chcieliśmy tu uwidzieć pałac od familii von Reibnitz. Od 2013 roku fungowała tu restauracja, no ale teraz jest zawrzyte, nikaj nie wlezymy, zarośnięte, widać kąsek pałacu, nie pokorza wam więcej, no bo nie idzie tam wleźć. Kiedy to upadło, nie wiem, ty Godosz Markus, co ostatnio, kiedy żeś to był? Dwa roki do zadku? Financji, z 5. No i już było zawrzyte. No nie fajnie, we 2010 roku ponoć to wykupili, a pałac jest z 1859 roku, od 1945 PGR, a od 1972 PGO. Największy kompleks ogrodniczy w PRL-u liczył 1000 hektarów. I na tym czuję atmosferę. Sam widzisz też Moszlizen, ale na wierzchu, widzisz to? Są w Radoszowach. Radoszał, a od 1936 roku Drosselschlag. A za mną kościół rzymskokatolicki pod wezwaniem świętej Hedwig von Schlesien, Jadwigi Śląskiej z 1929 roku. Powstał on na placu wcześniejszego kościoła z 1730 roku. Pierwszy kościół nosił miano Świętego Krzyża. A w 1929 roku fundował go członek gminy Herrnhutskiej ze Gnadenfeld. Tam jeszcze będziemy gadać o Herrnhutach. Słuchajcie, tutaj w 1798 roku umrzyła Uma od Józefa von Eichendorfa, najsłynniejszego śląskiego poety epoki romantyzmu, który żył we Łubowicach, 25 km stąd. Jego oma tutaj miała taki pałac, dzisiaj są jakieś ruiny tu ponoć, Johanna von Eichendorf. Józef von Eichendorf przyjeżdżał tutaj, kiedy był młody, opisował dęby, kamienie, fajny luft tutaj był. Przyjeżdżał tutaj też jego foter, Adolf von Eichendorf, który był patronem tego kościoła. I tak to wszystko się tutaj wiele Eichendorfów toczyło. Dryny mamy plata od Johanny von Eichendorf. Niestety je zawrzyte, nie wlezymy tam. Markus tutaj był, pora do zadku i zaraz coś wam na ten temat rzeknie. Byliśmy tu z 5 lat temu ze Śląską Farajną, no i było otwarte, ta plata tam leżała. Tu powinien to być tylko kościół otwarty, tu powinny wycieczki jeździć. Młodzież ze szkół, i konserwatorzy różni, co się interesują sztuką i po prostu starymi rzeczami, żeby tu byli i była możliwość zwiedzania tego. Albo podany szlak powinien być zaszczałkowany, gdzie coś się znajduje, jakoś to nie wszystko sztymuje. Może kościół jest fajny, jest doprowadzony, no, ale z tymi Weissruma nie bardzo funguje. Przy kościele już tradycyjnie, jak we prawie każdym dorfie, tutaj mamy denkmal ku ezocy tych, którzy polegli we I wojnie światowej. Oddawamy tym wszystkim rzuca szajbunki po niemiecku. No. You know. Dotarliśmy do siedziby gminy Gnadenfeld. Pawłowiczki po polsku. Po niemiecku Pawłowice, Pawłowickie, Pawłowic. Pierwsza wzmianka o Dorfie to 1302 rok. Przynależał on do cystersów ze Himmelwitz, ze Jemielnicy. W 1779 roku król pruski Friedrich II Wielki założył tutaj Herrnhutsko gmina. Herrnhuty to morawskie bracio, a morawskie bracio to kontynuatory czeskich braciów, to je Husytów. Duchowych potomków Husa, którego spolili w Konstancji w 1415 roku
na soborze. Słuchajcie, za nami kościół z 1783 roku. Kościół rzymskokatolicki pod wezwaniem świętego Andreasa i świętego Jakuba, wybudowany we sznicie nieskoro barokowym. W 1936 roku hitlerowcy pomienili miano pawłowickie na Gnadenfeld II, a 2 lata nieskorzej pokuplowali ten dorf z dorfem, który na południe od niego leżał, no i powstało Gnadenfeld. To są graby, co jeszcze są zostały ludzi z I wojny światowej. Na pewno ich było więcej, ale to są chyba ci, co nie z tego dorfu byli i no po prostu znaleźli ich ludzie i tu pochowali, ale wiedzieli, jak się nazywają, to i te tabliczki dali zrobić. I sam dzisiaj spoczywają na naszej śląskiej kochanej ziemi. No to tyle zostało po turmie i szło się od Herhutów. Za polskiego regierunku się to stało. Ach, co ugodno, to komuniści byli. To nie byli teraz. Oni to 4 lata temu jeszcze sam turm stał, a dzisiaj go już nie ma. No to tak jest zacierana nasza historia, bo w każdym dorfie, w każdej miejscowości były szlosy, dworki, a teraz już po leku znikają z naszego krajobrazu. Na koniec dotarliśmy do trawnika, po niemiecku trawnik bez G na kraju, a od 36 do 45 roku Grünweide. A za mną neogotycki, rzymskokatolicki kościół pod wezwaniem Matki Boskiej Dobrej Rady z 1897 roku. Niektórzy tam mają myśleć, że to są jak to jest trawniki albo teraz już trawnik napisano, przedtem było zmieniono na Grünweide, że te miana tam trawnik, co są po polsku, to myślą niektórzy, to są polskie miana. Nic podobnego, nic mylnego, to są miana serbo-łużyckie, żebyście to wiedzieli, o co tu idzie. Tu nawet w Gruznizdor mamy taki wal, co tam właśnie są szczątki wykopane ze czasów serbo-łużyczan. No i tak samo te miejscowości, które były w takim mianie, to nie były żadne polskie nazwy, no serbo-łużyckie nazwy to były, żebyś tak ludzie wiedzieli. Palac w Grünweide, Trawnikach, pierwszy co był taki parterowy, to był od Frachstein-Nimsdorfów, ale potem go kazał rozebrać Walchhofen w 1859 i rozbudowali o coś większego, ale tu byli pierwsi bezicery, to byli Frachstein-Nimsdorfy, a potem wiadomo, wymarli, przyszli następni. A potem w 1912 gorą i zbudowali taki skromniejszy. Po II wojnie był tu ośrodek dla niewidomych, niedowidzących, kludzony od sióstr palotynek. A teraz wystawiony ponoć na sprzedaż. Kto ma geld, a to kupi i uratuje ten nasz śląski zabytek, bo to tak zarosłe, co nie da się tam wleźć. Widzimy ino tela i we każdym dorfie były albo są jakieś pałace. Niestety, tak jak my widzieli, we niektórych wszystko pobulili. Tu jeszcze stoi, da się tu ratować, no ale nikt tego nie kupi, będzie to niszczeć, a jak przyjada tu za pora 10 lat, no to będzie w jeszcze gorszym stanie. Ratujmy nasz Śląsk. Dobra. Tu Karlusie masz do twojego Bruna. O, fajny Brunie, buch. to po niemiecku. To są takie, to twoja mu bajcie. Weißt du was? Das a to są takie Märchen, co są bez przemocy, promują takie coś. To co może obejrzeć, o co tam idzie. Ale tam co otwórz. Das Beste ist. Ja. Ja to zusammen przeczytał. Nie szkodzi. Das Beste ist. A tu, ja? Tu możesz ono, a tu możesz, żeby się rechnować nauczył, wiesz, też po niemiecku. Lernen. No, a teraz jeszcze, Dziękuję. a teraz możesz coś
do twojego Karlusa już O jest. pieronie, A teraz masz do ciebie, jak se bajesz kawę pił, no. albo tej, albo co, Czekaj, co by to, to... to żebyś sobie pamiętał, że takiego O, Karlusa... Groß Niemsdorf. A tutaj masz, Genau. a tu masz, tu jest Gemeinde Groß Niemsdorf. sztympel ze naszego dorfu. Kreis Kozel. No. Ja, genau. No dzisiaj te Kreis Kędziersko-Kozielski, ale kiedyś no, a to masz, Kozielski. to jak będziesz pił, widzisz, tutaj są te, 1170. ja, a tu masz ty widzisz, to Ja, nasi winogrona. Szlachsteine Niemsdorfy ubeglu go założyli. Stąd trzeci jest dołożony Weintrauba i nóż do onego. Nie? To jest ten I motyw godosz, tu były winnice. Ja. A to jest pierwszy ten. To jest A nie Gemeinde. z korzy. Nie, ten jest pierwszy. A ten jest już sztympel, Aha, ten nie z korzy. ten jest sztympel gminny. To Aha. Bürgermeister ma taki. Aha. Taki sztympel Super. No, Markus, no pięknie Ci dziękuję. No, pieronie, to chłop się naprawdę. Karlusia, to jest takie coś ode mnie I też możesz co dostać. Bo pieronie- to jest taki skromny. No nie no, Geschenk, jekaj, no to jest wielki geschenk. ale takie coś o tym Wielki się geschenk. zajmuje. Naprawdę. Ludzie z małej wsi, a też do swojego hematu coś robią. No super. Markus, na bezrok my są już wstępnie ugodani. Jak to go my szafniemy, poradzimy, damy rady już tam przewrócimy. Coś, tam jakieś dorfy, wiele gogówka, Ja, szafniemy. tam jakiegoś, może będziemy sprawiać jakieś chopie, co rezerwaty założymy, Ja, o jakieś muzeum. Grzymku, o No. Heimatmuzeum, o Kajzrucow, u Beglugobu, o Beethovenie, co piątą symfonię napisał i siła innych rzeczy. Będziemy to łączyć. Markus, pięknie Ci dziękuję i rodzech je, co żech tu mógł realizować razem z Tobą i co Cię znam, bo takich śląskich patriotów to ja myślę, co to zmieni. Ja też rodzę takiego Karlusa, co taką wiedzę ma i takie dobrze do hematu robi. To jest żałca mieć takiego kamrata. Pięknie Ci dziękuję, Ja Markus. też, no. Chowcie się. Ja, chówcie się ludziska.